Тӗрӗк тӗнчинче палӑрнӑ ӑсчах, филологи докторӗ, Чӑваш Республикин наукӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Николай Егоров профессор чӑваш чӗлхи урлӑ тӑван халӑхӑн кун-ҫулне 3000 ҫул каяллахи аваллӑхӗ таран тӗпчесе ҫитнӗ. Наци библиотекинче унӑн икӗ томпа тухнӑ кӗнекине сӳтсе явса пахаларӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрсен вӑрттӑнлӑхӗсене упраканни чӗлхе. Кашни сӑмах хыҫӗнче культура тӑрать. Чӑваш чӗлхине тӗпчекенсем тӗнчере йышлӑ. Николай Егорова Михаил Федотов урлӑ илнӗ вӗрентӗве татма памасӑр малалла аталантарнӑшӑн тав тӑватпӑр. Ун шайӗ хальлӗхе ку енӗпе чи ҫӳлли. Ҫурҫӗр Китайран пуҫласа Ляодун заливӗ ҫумӗнчен тытӑнса е Хӗвеланӑҫ Маньчжуринчен Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ Маньчжуринчен тытӑнса паянхи Венгрине ҫити, унтан вара Китай хӳмисенчен тытӑнса паянхи Чӑваш Республики территорине ҫити чӑвашсем кӑҫта кӑҫталла куҫса утса пырса ҫӳренине, кӑҫта чӑваш ура йӗрли хӑварнине йӑлтах шыраса тупрӑм. Шыраса тупрӑм Эврика тени Николай Ивановичӑн ӗҫ сӗтелӗ хушшинче катӑлман мӑйӑр пек шухӑшсене шӗкӗлчеме тӑрӑшса ларнӑ тертлӗ ҫулсенче чылай пулнӑ. Пуҫ миминчи ҫиҫӗм ҫиҫкӗнӗвӗ евӗр кӑвак хуппи яр та яр уҫӑлмассерен чӗлхемӗрӗн 3000 ҫул каяллахи аваллӑхне илсе ҫитерекен асаплӑ ҫул хытти тупӑнса пынӑ. Пӗтӗм Еврази ҫӗрӗ пирӗн талкӑш пулнӑ, халь пуҫа шӑнӑҫмалла мар тет ӑсчах. Унӑн тӗпчевӗсем Китайра, Турцире, Казахстанра пичетленнӗ. Халь Ҫӗнӗ вӑхӑт издательствӑра 500 тиражпа тухнӑ икӗ томра суйласа илнисемсӗр пуҫне ниҫта кун ҫути курманнисем те пур. Пухӑннӑ тӗпчевҫӗсене Егоров ӑсчах этнос тата чӗлхе ӑнлавсене уйӑрса пӑхманни тавлаштарчӗ. Пирӗн асаттесем пулнӑ-и-ха вӗсем, Монголире пурӑнаканнисем? Юн тӑрӑх илес пулсан. Чӗлхи паллӑ, ун пек кайсассӑн паян Австралире пурӑнакансем вӗсем акӑлчанла калаҫаҫҫӗ, американцсем акӑлчанла калаҫаҫҫӗ, ҫуртӗнче акӑлчанла калаҫать. Чӗлхе вӑл пӗр япала, наци вӑл тепӗр япала. Вӑт ҫавна ҫирӗппӗн уйӑрни кунта ҫук. А эп биолог мар, манран биологи ыйтма кирлӗ мар. Биологи ҫинчен калаҫмастӑп. Халӑха чӑмӑртакан япала юн мар, халӑха чӑмӑртакан япала чӗлхе, культура. Апла ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине пӗлмен ҫын юнпа чӑваш пулсан та йӑхӗн ӑс-хакӑл пурлӑхне сая ярать, чӗлхепе пӗрле ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан культура татӑлать. Ҫак ыйту паян чи ҫивӗч тӑраканни. Пирӗн мӗн тума кирлӗ вӑл чӑваш чӗлхи текен шухӑша сирсе ямалла, терӗ тӗрлӗ факультетра вӗрентекен Ираида Мукина тӗпчевҫӗ. Чӑвашӗсем, эпир чӑвашла пӗлместпӗр, пирӗн ҫӳремесен те юрать теме тӑрӑшаҫҫӗ малтанхи занятисенче. Вот. А каярахпа вара ҫак истори тӗлӗшӗнчен халӑхӑн пурнӑҫне, чӗлхине каласа кӑтартса вӗсене ӑнлантарма тытӑнсассӑн занятисене чӑнласах сиктермесӗр ҫӳреҫҫӗ. Паянхи университетсене ҫав гуманитари дисциплинисем кӗртмелли пирки, вӗсене мӗнле ҫӗнӗлле вӗрентмелли пирки ҫырма пуҫларӗҫ. Пӑр тапранчӗ. Малалла ӗҫлесе пымалла кӑна пирӗн. Вырӑссем? Вырӑссем, Мускавра. А вӑл тӗнче масштабӗпе тумалли япала, пирӗн кӑна мар вӑл проблема. Чӗлхе ыйтӑвӗ мала тухнӑран пӗрле сӳтсе явмалли самай тупӑнчӗ. Теприсем, паянхи нумай информаци паракан, анчах шухӑшлама вӗрентмен шкул системине улӑштармасан ырри патне пырса тухмӑпӑр. Йышӗпе Раҫҫейре пиллӗкмӗш вырӑнта тӑракан чӑвашсен мӗншӗн халӗ те академи ҫук? Ҫапла, Тӑван халӑхӗшӗн ӗҫлеме ҫут тӗнчене килнӗ ҫыннӑн ҫуралнӑ кунӗнче те ҫав ырату. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.